ibiciro by'ibintu byose byankenerwa byaraduze ku rugero atawubona aho ruzogarukira ku buryo abantu batagishoboye kubaho. Hari n'ikibisonga ingorane imaze iminsi itari mike y'ibura ry'ibitoro rigatuma umuntu wese abura icyo afata n'icyo areka. Twobasaba ko hoba ibiganiro vya vuba birimwo imigwi mikuru vyotuma haba intango y'inyishu kuri ubwo buzima buzimvye be n'ikibazo c'ibura ry'ibitoro. Akazi nta gaciro kagihabwa kubera imigambwe, ugasanga hamwe hamwe iyo hagomba gutangwa akazi aho guhiganisha bene Burundi bavyipfuza mu kunganisha abarundi bose imbere y'amategeko, intonde z'abakaronka ugasanga zivuye mu migambwe, naho rimwe rimwe haba uruhendo ngo guhiganishwa. Ivyo navyo bikaba biri mu karenganya abakozi biyamiriza. Iyo nifato nayo ikaba ari ikimenyetso ntabesha cerekana ko tukiri kure yo gutera tuja kuri yambona kazoza y'igihugu cacu. Uburundi bwifashe mu mwaka wa 2040 n'Uburundi buteye imbere mu mwaka wa 2060. Ikindi twovuga nuko abakozi benshi bavuga ko hari abanyamigambwe bamwe babahimiriza ngo ntibinjire mu masendika. Mwe nabo banyapolitike n'abansi biterambere binyegeza mu migambwe kuko atamigambi iterambere y'igihugu baba bafise, ahubwo baba babangamiye iterambere ry'igihugu. Nico gituma umuntu wese ari ngaha eka n'utari ngaha mugabo ariko arakwirikirana rino jambo ukabugwanya iterambere ry'amasendika kumenye kuri ko usubiza inyuma igihugu. Inani mpuza amasendika kosibu na CSB zirakebura abakozi bose ko batobandanya bahendwa n'abanyamigambwe mu kuzana politike y'imigambwe kubuzi, ahubwo nibubaka amasendika ariyo ahagararira inyungu z'abakozi. Nkuko nyene icubahiro yama bivuga turi kumwe twese abakozi birashoboka, tukigiza kura karenganya kariko kose, tukubaka akazi kabereye kuri buri mukozi, tukaduza umwimbu ubereye mu bisata byose by'ubuzima bw'igihugu, gutyo ubutunzi bw'igihugu cyacu bukiyongera, agahembo ku bakozi kakisunurura, ibiturire n'ubunyonyezi bikaba umuziro, amategeko akubahirizwa, amahoro mu kazi akaba umusesekara. Atari impumyi canke intumva nta numwe atarabona ko kuzana politike mu kazi atanyugu vyazaniye abakozi. Abantu bakeyi cyane baratunze bidasiguritse, ariko igihugu n'abakozi byabasubije inyuma, bituma ibiturire, inyuruzwa n'isesagurwa ry'ubutunzi bibumurengera, amategeko agahonyangwa atacamira, kuko abakozi aho kwitaho ivy'akazi n'ineza y'igihugu baguma biyirukira mu migambwe, kandi tuzi ko umwimbu uva ku bikorwa. Turateye akamo rero mwebwe mwese mwahora mugwanya amasendika mwigarure, mumenye ko uruhara rwayo ari ntasubirizwa mu buzima bw'igihugu, kandi ko umuntu yinjira mu masendika ku bushake bwiwe kandi atanumwe afise uburenganzira bwo kubimubuza. Ivyerekeye ibiganiro mu kazi, nyene icubahiro mukuru w'igihugu cacu, inani mpuza amasendika kosibu na CSB ziributsa ko ibiganiro mu kazi ari karahara mu ruganda ntibacura. Ibiganiro mu kazi niyo nkingi y'iterambere rirama. Nico gituma dutera akamo leta y'u Burundi gukora ibishoboka byose kugira inzego zizejwe ibiganiro mu kazi, CNDS, Comité National de Dialogue Social na Comité National du Travail, zikomezwe, zihabwa agaciro zibereye kandi zubahwe, gutyo zizoshobore guterera mu iterambere ry'igihugu. Ivyo navyo bikaba bitoshoboka atagushaka ko abagize leta kuhari ko gukomeza ibiganiro mu kazi. Turanasavye ko amasezerano y'ibiganiro mu kazi aheruka gusubigwamo, ibyo twita Charte Nationale de Dialogue Social révisée, leta yoyemera akaja mu ngiro vuba. Turateye akamo bushikiranganje butandukanye n'abakoresha bose baba mu gisata ca leta canke n'abikorera utwabo ko botahura ko ibiganiro mu kazi ari ntasubirizwa.
bikaba umushinga udasanzwe w'imigambi yose iba yategekanije kurangurwa, bakama baja inama n'ingingo n'abakozi babo. Ubushikiranganji bwose bwokurikiza ingendo nziza y'ubushikiranganji bw'abakozi n'akazi mu gushira imbere ingingo y'ibiganiro. Abakozi twese turahamagariwe gushigikira ibiganiro mu kazi, mu gutsimbataza amahoro ku kazi, mu kugwiza umwimbu no mu kuvavanura n'ingendo y'ubuhemu bwari bwo bwose. Inani mpuzamasendica kosibu na CSB zirateye akamo abakozi bose, baba abakozi bakorera mu gisata ca leta canke abikorera utwabo, baba bafise amategeko abagenga canke abadafise amategeko abagenga, secteur formel ou informel, bamwe bose igisata bakoreramwo, ko mwokwama muri hamwe mukavuga ururimi rumwe, kurya abagize leta bavuga ururimi rumwe, mwima amatwi ababacanishamwo, atakindi barota atari uko sendika zofutwa, abakozi bagasubira kuba baja babakoresha. Nta terambere na ritoyi rizoshoboka ku bakozi mu gihe tuzoba twariciye mu migwi, bamwe bakayigira sindabibazwa, abandi ugasanga bajeje kugwanya bene wabo basangiye imirimo aho kumenya ko ari abanama rimwe. Nyene icubahiro mukuru w'igihugu cacu, naho twabarungikiye urwandiko rurimwo ingorane nyamukuru zihanze igisata c'abakozi n'akazi, ntitworangiza tutabibukije ko ingorane nyamukuru uyu munsi zihanze abakozi n'abanyagihugu ari ubuzima buzimvye. Ibiciro vy'ibintu byose vyankenerwa vyaraduze ku rugero atawubona aho ruzogarukira, ku buryo abantu batagishoboye kubaho. Hari n'ikibisonga, ingorane imaze iminsi itari mike y'ibura ry'ibitoro rigatuma umuntu wese abura ico afata n'ico areka. Twobasaba ko hoba ibiganiro vya vuba birimwo imigwi mikuru vyotuma haba intango y'inyishu kuri ubwo buzima buzimvye be n'ikibazo c'ibura ry'ibitoro. Nyene icubahiro mukuru w'igihugu cacu, ntitwokwibagirwa gusubira kubashimira, tunabasaba gushira mu ngiro ivyo mwemereye abakukuruke. Mu guheraheza, tugarutse ku mashirahamwe y'abakozi, kubera itegeko rishasha ritunganya gushasha intara z'igihugu, urunani mpuzamasendica kosibu rugiye kwitunganya hakurikijwe iryo tegeko. Aha tugashimira abahora baduserukira mu ntara 18 zari zihasanzwe, tunakeza dushimira abahora baduserukira ku butwari n'ubwira bw'abaranze. Naho intara zivuye kuri 18 zikaja kuri 5, ibikorwa vyo guserukira abakozi vyo ntibigabanuka, bivuga ko tubandanya dukorana. Kuvyerekeye guteganiriza kazoza muri ONP na INSS, nk'uko amategeko abivuga, intererano itangwa ku mushahara urimwo uburusho bwose, imwe twita salaire brute. Ivyo rero nibikurikizwe hose, kuko abakozi barashigikiye yuko iyo ntererano itangwa muri ONP canke INSS itangwa kuri uwo mushahara urimwo uburusho ari salaire brute, kuko ivyo tubivuze kuko hariho hamwe bafatira kuri wa mushahara w'ibanze ari wo salaire de base. Nihahangama umunsi wahariwe abakozi n'akazi, nihahangama amasendika yashoboye guharanira agateka k'abakozi